hasi orashon. Father in heaven, Tata na shelu, we ask at this time that you will stand in my body. Den e momento aki mi ta pidi pa bo para den mi kurpa. Use me one more time for your glory and your honor. Usa mi un bes mas pa bo honor i bo gloria. In Jesus' name, Den nòmber di Hesus. let God's people say E pueblo amen. di Dios bisa amèn. Time is not our friend, Tempu no ta nos amigu. and so let's press the business on. Nos bai mesora den negoshi. Navigate your way with me Navegá huntu ku mi to the Synoptic Gospels. na e Evangelionan. Journey with me to Saint Matthew chapter 21. Bai ku mi na Mateo kapítulo 21. And I love to talk about the Synoptic Gospels because my eldest son Gusta papia di e Evangelionan sinóptiko. is Mi hòmber mayor is Matthew. ta Mateo, e yama Matthew. And my second son is Mark. I mi di dos yu ta Mark. And I have been praying not to complete the Synoptic Gospels. Mi a hasi orashon pa mi kompletá tur e nòmber di tur e I don't Evangelionan. want God to give me, well, I will submit to His will, but I'd rather not a Luke, but a Lukisha. Mi ta preferá, mi ta na boluntat di Dios sí, pero mi ta preferá un Lukas, no Lukisia. If you're with me, say Si bo ta ku mi, amen. bisa amen. If you can't say amen, say Si bo bisa amen, ouch. bisa ouch. Matthew chapter 21, the Bible says, Mateo and, kapítulo 21, Beibel ta and, bisa. and we are going to verse 23 as we lay a foundation for our message. Our message is Nos entitled ta bai na versíkulo 23, nos ta pone fundeshi pa nos mensahe ta intitulá Face Down. Kara Abou. Face Down, Kara abou. but. Face Pero. down, Kara abou. but. Pero. Matthew chapter 20. Mateo kapítulo 20. And we're going to be looking at verse number 23. And we're going to go down to verses number 28. If you're there, I want you to say Nos ta bai di 20 amen. pa 28, si bo t'ei bisa amèn. Are you there? Bo t'ei? The word of the Lord tells us, I read few verses Palabra in di Dios bisa pursuit nos. of contextual understanding. Then the mother of Zebedee, E mama di sons, Zebe, e yunan di Zebedeo, came to him with her sons, kneeling down and asking something from him. Nan a bini ku su yu hòmbernan i a bùig te na suela pidiendo algu for di dje. Now, if you are following in the Message Bible, which is very clear, the Bible Si says bo ta sigui it e mensahe ta was masha kla, e Beibel ta bisa. about that time that the mother of Zebedee brothers Tabata e ora ei ku mama di e yunan hòmber di came with Zebedeo her two sons and knelt before Jesus with a request. E a bini serka Hesus i a bùig su dilanti ku un fabor, And pidiendo un verse fabor. 21 says, Versíkulo 21 ta bisa. What do you want? Jesus asked. Hesus a puntra, Kiko bo ta deseá? She said, El a bisa. Give your word that these two sons of mine will be awarded the highest place of honor in your kingdom. Ordená ku den bo reino e dos yu hòmbernan aki di mi por sinta One, den un bon lugá den bo reino. one at the right hand Un na bo man drechi and one at the left. i un na bo man robes. Jesus responded, Hesus a kontestá, You have no idea what you are asking. Bo no sa kiko bo ta pidi. And he said to James and John, El a bisa Santiago i Juan, Are you able to, are you capable of drinking the cup that I am about to drink? Boso por bebe e kopa ku ami ta bai bebe? They said, Surely, why not? Nan a bisa, Nos por, sigur. Jesus said, Come Hesus to a bisa, think of it. Pensando di dje, You are going to drink my cup. bo ta bai bebe mi kopa, But as to awarding places of honor, pero pa duna lugánan di honor, that's not my business. esei no ta ami ta hasi esei. But in other words, Den otro palabra, my Father is taking care of that. mi Tata lo hasi esei. The word of the Lord continues to say, Palabra di Dios ta sigui bisa. when the 10 others heard about this, Ora e diesnan otro a tende tokante esaki, they lost their tempers, nan a pèrdè nan temperamentu. thoroughly disgusted with the two brothers. Nan tabata disgustá ku e rumannan aki. So Jesus got them together to settle things down. Hesus a yama nan pa drecha kos. He said, "You've observed how godless rulers throw their weight around, Boso a mira kon gobernantenan di pagano ta hasi nan trabou. How quickly a little power goes to the heads, their heads." Kuantu un poder tiki ya ta subi na nan kabes kaba. It's not going to be that way with you. Whoever wants to be great Lo no ta meskos ku boso. Ken ku lo ke ta grandi? Must become a servant. Are you with Mester me? bira un sirbidor. Whoever wants to be first among you Ken ku ke ta promé entre bosnan? Must be your slave. Mester ta boso esklabo. That is what the Son of Man has done. Esei ta loke Yu di Hende a hasi. He came to serve, El a bini pa sirbi. Not to be I no pa wòrdu served, sirbí. And then to give away his life I pa duna su bida in exchange komo for the preis many who are held. Pa hopi ku wòrdu reskatá. Jesus Christ, follow with me in the context of this message Bai ku mi den konteksto di e mensahe aki. As I walk with you quickly Ora mi ta pasando ku bo in rápidamente. Pursuit of contextual understanding Pa nos por komprondé. Because we have limited time. Pasobra nos tempu ta kòrtiku. It's few days before the crucifixion of the cross Un of par the di dia Christ. promé di e krusifikshon di Kristu. Jesus finds himself leaving Galilee. Hesus ta hañ'é ku ta bai for di Galilea. Geographically, he is in the region of Perea. E ta den e region di Perea. The text make it emphatically clear if you are reading Matthew's version E teksto ta kla si bo ta lesa vershon di Mateo. That Jesus Christ is going up to Jerusalem. Hesus ta bayendo Jerusalèm. Based on the geography of Jerusalem, Basá riba geografia di Jerusalèm. Anywhere you're traveling from, you're always going up. Unda ku bo ta biaha, semper bo ta bai ariba. And so he journeys from Perea. E ta sali for di Perea. He go down to the valley of Jericho, E ta bai na valei di Jeriko. Where he would encounter a miracle where blind Bartimaeus would be healed Kaminda el a hasi e milager kaminda Bartimeo ku ta siegu lo wòrdu kurá. And his sight would be restored. I su bista lo wòrdu restourá. Well, Matthew's version tells us that Jesus encountered two blind men. E vershon di Mateo ta bisa ku Hesus a topa ku dos hende siegu. Mark's version tells us that it was blind Bartimaeus. Esun di Marko ta bisa ku tabata Bartimeo ku tabata But he siegu. makes his way from Jericho E ta kuminsá for di Jeriko. And he is going up to Jerusalem. E ta bai Jerusalèm. For there he must be crucified E pasobra einan e mester wòrdu krusifiká. For you and for me. Pa bo i ami. And in the midst of all of that, Meimei di tur esaki. Jesus tells us interestingly E ta bisa nos interesantemente. That a woman by the name of Salome Un muhé yamá Salome. Came running to Jesus. A bin koriendo serka Hesus. She had a request, E tabatin un petishon. A request that any woman would have. Un petishon ku kualke muhé lo. Salome was one of those women in the Bible Salome tabata un di e muhénan den Beibel. That ministered to Jesus. Ku a ministrá pa Hesus. As a matter of fact, scholars said Studiantenan ta bisa. That she was the sister of Mary, the mother of Jesus. Tabata ruman di Maria, mama di Hesus. So if you understand me carefully, Si bo ta komprondé mi. She would have been the aunt of Jesus. Tabata tanta di Hesus. James and John would be cousins of Jesus. Santiago i Juan lo ta primu di Hesus. She had a request, E tabatin un petishon. A reasonable request. Un petishon rasonabel. What was the request? Ki e petishon tabata ta? She had heard Jesus speaking about the messianic kingdom. El a tende Hesus papia di reino mesiániko. And she thought that she wanted her boys to be in the kingdom, El a pensa ku e ta ke pa su yunan ta den e reino. But not just be in the kingdom, Simplemente pa ta den e reino. But to have a place of great prominency in the kingdom. Pa tin un bon lugá den e reino. It seems to me that Salome Ta parse ku Salomé was more important, was more concerned Tabata mas preokupá about her sons pa su yunan. position in the kingdom Di e posishon di su yunan den reino. Than their ability to serve in the kingdom. Nan abilidat di sirbi den reino. In other words, she was more concerned about the position E tabata mas preokupá ku e posishon. And their place in the E kingdom lugá ku e yunan lo tin den reino. More than how she wanted them to be in the kingdom. Mas ku e tabata ke pa nan ta den reino. In other words, she wanted them in the kingdom, Tabata ke pa nan ta den reino. But she also wanted them to have a high ranking place in the Pero kingdom. tabata ke pa nan un rango altu den Can I see reino. the hands of those of you who want to be in the kingdom? Mi ke mira man di esnan ku ke ta den reino. Let me see you wave your Mi mira hands. zwaai bo man. If you want to be in the kingdom, let me just say amen. Bo ke ta den reino, bisa amen. If you have come to camp meeting because you are kingdom bound, let me just say hallelujah. Si bo ta den camp meeting, so bo ta bayendo den reino, mi ke pa bo bisa aleluya. Let me hear you say praise the Lord. Bisa alabá sea Señor. Now the Bible says Beibel ta bisa. That she came and she knelt at the feet El a of bini el a Jesus. buig na pia di Jesus. She was face down at the feet of Jesus. Tabata kara abou na pia di Jesus. She knelt down at the feet of Jesus. El a rudia na pia di Jesus. She was worshiping at the feet of Tabata Jesus. adorá na pia di Jesus. The Greek would have us understand E that griegonan ke pa nos it komprondé. Was an act of reverence. Tabata un akto di reverensia. It was an act of homage. Tabata un akto di She was paying reverence to Jesus. Tabata duna Jesus reverensia. She knelt with her face down, El a rudia ku su kara abou. Perhaps maybe kissed his hands. Por ta el por a sunchi su man. And you would have thought Lo bo por a pensa that because of this pa motibu di esaki, action, pa motibu di e akshon it aki, meant therefore el a wòrdu hasí. That she had a great question E ta nifiká ku e tabatin un pregunta grandi about her problems. Tokante su problemanan. Can I talk to someone? Mi por papia ku un persona? Our theme is face down Nos tema ta kara abou. At the feet of Na Jesus. pia di Jesus. When you and I are in trouble, Ora nos ta den problema, when you are wrapped up ora bo ta lorá and tied up i mará in your problems, Den bo problemanan, the best place to e be mihó lugá pa ta is at the feet ta na of pia di Jesus. Jesus. Amen. Can I talk to somebody? Papia ku un persona, When you are walking through ora bo ta pasando dor the valley di vallei of the shadow sombra of death, di morto. The best place to E mihó be lugá pa bo ta is at the feet of na pia di Jesus, Jesus. Not at the feet of Buddha, No na pia di Buddha. Not at the feet of Confucius, No na pia di Confucius. Not at the feet of Selassie, No na pia di Selassie. But at the feet of Pero Jesus. na pia di Jesus. Can I talk to somebody? Papia ku un persona. Is there anybody in this Tin algun auditorium persona akinan awe nochi that believes that Ta kere ku at the feet of Na Jesus pia di Jesus there is power? tin poder. Is there anybody in this Tin hende akinan auditorium anochi who believes ku ta kere that at the feet of Na Jesus pia di Jesus there is healing for your sorrow? tin sanashon pa bo Is dolor there nan. anybody here who believes Tin kualke persona that ku ta at the kere feet of Jesus Na pia di Jesus there is cure for your pain? tin kura pa bo dolor If nan. you have come over these few days Si bo a bin den e dianan aki to fall flat at the feet of Jesus, pa kai plat abou na pia di Let Jesus, me hear you say Laga hallelujah. bisa aleluya. Let me hear you say thank you, Jesus. Bisa danki Jesus. Not at the feet of Muhammad, No na pia di Mohammed. Not at the feet of Krishna, No na pia di Krishna. But at the feet Ma na e pia of di Jesus. Jesus. Amen. Why? Because there is power Tin poder in the name den e nòmber of Jesus. Jesus. Amen. There is power Poder in the den name e nòmber of Jesus. Jesus. I got here tonight M'a bin aki awe nochi because I fell flat Paso at m'a kai the plat face, Riba mi kara at the feet na pia of Jesus. Jesus. Amen. Hallelujah. Aleluya. But Salome Pero Salomé had another reason tabatin otro motibu for falling flat Pakiko el a kai plat at the feet na pia or face down kara abou at the feet na pia of Jesus. di Jesus. She was concerned Tabata preokupá. About something Tokante algu that would make her proud ku lo hasié orguyoso. and something that would make her sons happy. I algu ku lo hasi su yu hòmbernan felis. Can I talk to somebody? Por papia na un persona? That when I study the text, Ora mi a studia e teksto, you can fall flat on your face bo por kai plat riba bo kara at the feet of na Jesus pia di Hesus with the wrong reason. e motibu robes. Are you with me? Bo ta ku mi? You can fall flat on your face Bo por kai plat riba bo kara at the feet of na Jesus pia di Hesus with the wrong reason, ku e motibu robes. with the wrong motive. Ku e motibu robes. Every now and De then, bes en kuando, people can come to worship, hende por bin adorá, but they have not come to worship pero nan no a bin for the right pa e reason. motibu korekto. They come to worship Nan a bin alabá for the wrong pa e reason. motibunan robes. But I don't know about you Mi no tonight. sa di abo I anochi. came by here to M'a bin worship pa adorá in the name of den nòmber di Jesus. Hesus. And when you come to worship, Ora bo bin pa adorá, healing will take place. Sanashon lo tuma lugá. Miracles will take Milager place. nan lo tuma lugá. Deliverance will take place Liberashon lo tuma lugá. at the Na e feet pia of di Jesus. Hesus. Amen. She said to Jesus, El a bisa Hesus, I want my son, Mi ke pa mi yunan, James and John, Santiago i Juan, to be one at the right pa un ta na bo man drechi and one at the left. i un na bo man You robes. see, my brothers and Bo ta sisters, mira rumannan, this was a question esaki tabata un pregunta that James and John ku Santiago i Juan had asked Jesus. a puntra Hesus. But you see, the mother felt E mama that sinti Jesus would ku answer Hesus her. lo kontestá e sí. So she was asking on behalf of her E tabata sons, puntra na fabor di su yu hòmbernan. wanting her sons E ta ke pa su yunan, to be at the, the be in the kingdom, nan e ta ke pa nan ta den e but reino, at the right side pero na banda or drechi at the left òf na side. banda robes. But I stopped by here to tell you M'a bin akinan pa bisa bo. my aim tonight Mi plan awe is to nochi make sure pa ta sigur that for me and my house, pa mi i mi kas, we will get into nos the lo yega kingdom. den e reino. I'm not concerned Mi about no ta sitting preokupá di sinta at the right na man drechi or at the òf man left. robes. All I want to know Loke mi ke sa, is that I get ku ta ami in ta the kingdom. den e reino. Can I Amen. talk to somebody? Papia ku un persona, I'm almost done. Mi ta kasi kla. But the song says, E kantika Won't ta it bisa? be a time Lo no tin un tempu, when we get over yonder? ora nos yega mas ayá. Won't it be a time Lo no ta un tempu, when we get over ora yonder? nos yega ayanan. You see, the disciples, Ku su disipelnan, they were wrestling with the nan concept tabata luchando ku e konsepto, of who would be the greatest ken lo ta mas grandi in the kingdom. den e reino. They had left all Nan a laga tur to kos follow pa Jesus. sigui Hesus. Zebedee was dead by Zebedeo now. tabata morto awor aki. Peter, James, and John, Pedro, Santiago i Juan, and the other i disciples, otro disipelnan, they were not just interested nan no tabata simplemente in the interesá kingdom, den e reino, they were interested nan tabata interesá in who would be the ken first lo tabata promé in the kingdom. den e reino. I stopped by to let you know M'a bin pa laga bo sa, that you and I need to know ku nos mester sa, that salvation ku salbashon is not given no ta duná by works, di obranan. but Pero salvation salbashon is given ta by duná grace dor di grasia in Christ den Jesus. Kristu Hesus. Am I talking to somebody? Papiando ku un persona, There are some of us tin algun di nos who are not concerned no ta preokupá about service. tokante We don't servisio. want to be a servant. Nos no ke ta un sirbidó. We want to be served. Nos ke wòrdu But sirbí. if you are going to get in the Pero si kingdom, bo ta bai yega den reino, the first will be last, e promé lo ta último. and the last E will último be first. lo ta promé. You will not be saved Lo bo no ta salbá by your good dor works, di bo bon obranan. but you will get to the king, to the pearly gates Pero lo bo drenta dor di e by, portanan, by the grace of dor God. di e grasia di What am I Dios. talking about here? Kiko nos ta papiando di dje akinan? Let's not be No, concerned laga nos ta preokupá about position. tokante posishon. Let's concerned Nos about ta us preokupá getting into the kingdom. Nos lo drenta den e As I reino. hurry on, Matthew Henry Mateo, says, Matthew Henry bisa, nothing makes more mischief nada ta hasi mas robes among brethren entre rumannan than desire den e deseo di bira greatness. grandi, ta grandi. Ellen White says in Elena Christ White a bisa den Object Lesson, Christ Object Lessons, there is nothing more no offensive tin nada mas ofensivo To God. pa Dios than this narrow Self-caring spirit. E spiritu chikitu ku ta preokupá pa bo He mes. cannot work with any who manifest these attributes. Dios no por traha ku ningun hende ku ta manifestá These atributonan are aki. insensible Nan ta insensibel. to the working Pa e trabou of the Holy di Spirit. Spiritu Santu. Christ Object Lesson, page 28. Página 28. But Ellen White says, Elena beloved White ta friends, bisa, rumannan, that she saw in Early Writings, chapter 71. den Early White Writings, kapit, página 71, Then e ta I bisa, saw a very great number of angels m'a mira un number grandi di angelnan, bringing from the city biniendo for di e siudat, glorious crowns, tresiendo koronanan a glorioso, crown for every un saint. korona pa kada santu. Can I talk to somebody? Bo papia ku un persona, Salvation is a gift. Are you salvashon with ta un me? regalo, bo ta ku mi? But when we get over Pero yonder, nos yega ayanan, there is a reward that is going to be given by God Himself. tin un rekompensa ku lo wòrdu duná dor di Dios And, mes. and that reward E rekompensa ei, will not be by our works, no ta pa motibu di nos obranan, but it will be given as e a wòrdu gift duná from komo God. un Can somebody regalo say di Dios. amen? Hende por bisa amèn? That's what Ellen White says. P'esei Ellen White ta bisa, That there are some crowns tin algun koronanan that will be dimmed, ku lo wòrdu bahá, some crown algun koronanan that will be bright. lo ta briyante. But I don't know about you. Mi no sa di abo. I want many stars in my Ke crown. hopi strea den mi Can I korona. talk to somebody? Bo papia ku un If you persona. want many stars Si bo in ke your hopi crown, strea den bo korona, just wave your hands and give Swai bo God the man i duna glory. Dios tur gloria. Because He's worthy Pasobra e ta digno to be praised. pa wòrdu alabá. You see, Stu Weber says Stu Weber our bisa, human effort nos esfuersonan at humano earthly greatness i grandesa terenal display our ignorance ta mustra nos ignoransia, and mis our ignorance and misunderstanding mal komprendementu of kingdom greatness. di e grandesa di reino di Dios. Kingdom greatness E, e grandesa di reino di means, Dios. means that Signifiká you recognize ku bo ta rekonosé that you are only a servant. ku ta solamente un sirbidó bo ta. That greatness comes through service. E grandesa ta bin dor di servisio. As I draw this message to a close, Manera mi ta sera e mensahe aki, there are many of us tin hopi di nos who get high with position. ku ta bira haltu den We posishonnan. don't like to serve. Nos no gusta sirbi. And society divides us into different class. I sosiedat ta dividí nos den diferente klasenan. Lower class, Klase abou, middle class, class, and middle class, upper class, klase haltu. and upper, upper class. Klase mas haltu. But praise God, Pero the alabá sea ground Señor. at the cross is leveled. Na e tera na e krus ta pareu. You see, you must understand, Bo Salome, mester komprondé Salomé, if you are going to be first, si bo ke ta promé, your sons will recognize that they will be last. bo yunan lo rekonosé ku nan lo ta Jesus último. looked at her and said, Listen, Hesus a wak e i a bis'é, are you ready to take up the cup and follow me? Bo ta kla pa tuma e kopa i sigui mi? Are you ready to be baptized Bo ta kla pa wòrdu with the boutisá? baptism of sorrow? Ku boutismo di She Kristu doló. looked at James and John. El a wak Santiago i Juan. Then Jesus looked at James and John Anto Hesus a wak Santiago i and Juan. he says, El a James, bisa Santiago, you are going to be the first abo lo ta e promé apostle to die. apòstel ku lo muri. Well, John, I Juan, you are going to be the last abo lo ta e último apostle to die apòstel ku lo muri. of suffering Di on sufrimentu. the Isle of Patmos. Riba e isla di Patmos. Jesus was telling her Hesus tabata bisand'e, that when you come to me ora bo bini serka mi, with your face down, bo kara abou, you must recognize, bo mester rekonosé, you must come with the correct question, bo mester bin ku e pregunta korekto. not asking No puntrando for earthly promotion, promoshon terenal. because in the heavenly kingdom Pasobra den reino di shelu, there is no class. Can no tin somebody klase. say Hende por amen? bisa amèn? Can somebody praise the Lord? Por alabá Señor. Can I talk to somebody? Por papia ku un persona. I'm so glad Mi ta asina that when kontentu. we get over Ora yonder, nos yega ayanan, we will not be seen as Nos lo wòrdu mirá presidents. komo and presidente. We will not be seen as pastors. I komo and pastor we will nan. not be seen as doctors. Komo dòkternan. That will be nothing. Esei lo ta We nada. will be seen Nos lo wòrdu mirá as sinners komo pekadornan. Saved Salvá by pa grace. grasia. Amèn. Do you want to be in the kingdom? Bo ke ta den e reino? Do you want to be in the kingdom? Bo ke ta den e reino? You've got to get face down, Bo mester baha kara abou. but you have to have the right asking. Pero bo mester puntra e pregunta Do you korekto. want to be in the kingdom? Bo ke ta den e reino? I want to be in the Ami kingdom. ke ta den e reino. The kingdom is going to come. Reino lo The bini. kingdom is going to come. E reino lo bini. And God is going to come I Dios lo and He's bini. going to give us E lo duna a nos reward un rekompensa. according Di akuerdo to all di tur that we are doing loke nos ta and our hasi faithfulness. i nos So fieldat. the question is, do you want to be E in the pregunta ta, kingdom? bo ke ta den e reino? When you get into that Ora kingdom, bo yega den e reino ei, weather will not weary you. e Sickness temperatura will not stop no tin you. malesa, malesa lo no stòp bo. Battles can't beat you. Batayanan lo no derotá bo. It will be done. Tur kos lo ta kumplí. No more suffering. No tin sufrimentu mas. No more crime. No tin krímen mas. In closing, Serando, as I landed in Curacao manera today, m'a baha na Kòrsou awe, I received the sad message m'a haña notisia that tristu gunmen murdered my cousin ku nan a tira mi primu in Jamaica. na Jamaica. He was a journalist. Tabata un But I came reportero. by here to let you know Pero m'a bin aki nan pa tonight, laga bo sa anochi. that whatever your problems are, Kiko ku bo problema ta? if it is crime, Si ta krímen. you can find the solution Por haña un solushon at na the feet e pia of di Jesus. Jesus. Amèn. Power Poder at the feet na pia of Jesus. di Jesus. He's Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. He's Jehovah Shalom. Jehovah Shalom. He's Jehovah Tsidkenu. He's Jesus. E ta Jesus. He's Jesus. But we call him Jesus. Nos ta yam'é Jesus. Let's get Laga nos face ban para down abou at na the feet e pia of di Jesus. Jesus. Hallelujah. Amèn. Aleluya. Wow. Rumannan sintié? Gloria na Dios. Well, mañan ainda, ora bo bin. Ah, mi sa kon ta si bai trabou. E manera ku e bateria ta bai wòrdu kargá mañan ainda. Ah? Gloria na Dios, Señor ta bon, no ta bèrdat? Rumannan, nos bai tin ku hasi algun ahuste anochi. Na e momentonan aki, e manera ku nos tabata ke duna e seminarionan no por bai manera nos a plania originalmente. Dus den e kuadro ei, ora ei, loke nos bai hasi ta, nos bai tin un dia nos bai tin dos seminario abou, anto dos seminario ariba. E tempu di seminarionan bai ta un tiki mas limitá di loke nos a plania. Sin embargo, djasabra nos ta catch up, ok? Dus djasabra un tiki mas tempu, anto tin seminarionan ku nan ta asina tantu pidi, asina tantu hende a registrá pa nan ku nos ta ripití parti di dje djasabra. Nos ta hasi provishon pa e pa esei. Awor e parti abou, na momentonan aki nos bai tin un presentashon di pastor Frederick Alfred, ken ta bini di isla di Dominica. Pastor Frederick Alfred ta tin el a gradua den teologia di Northern Caribbean University. Anto e tin un master's degree tambe den pastoral theology ku konsentrashon den famia. Na momentonan aki e ta kandidato doktoral den ministerio, den ministerio. E pastor Frederick Alfred a sirbi den múltiple di iglesianan. Na momentonan aki ta direktor di community service i tambe ministerio di prizòn i tambe departamento di ADRA di konferensia Zuid di Leeward. E ta kasá, e tin dos yu adulto. E lo bai diskutí ku nos e promé tema ku ta kon pa deal ku hende difísil. Ok? Dus e bai tin un seshon plenario. Dus tur e hendenan ku a registrá pa e dos seminarionan aki. Kon pa deal ku hende difísil i kon pa manehá konflikto ta keda aki bou. Pasobra e dos seminarionan ei ta bai un tras di otro. Promé nos ta kuminsá ku kon pa deal ku hende difísil ku Frederick Alfred, anto despues nos ta sigui inmediatamente ku Sheldon Brom ku lo papia di kon pa manehá òf sí kon pa manehá konflikto. Esei ta e parti abou. Awor tin hende a registrá pa e klas òf e seminario ku yama Reteniendo i Rekuperando Miembronan. Eseinan ta bai e Sala Sion ariba. Nan ta bai ta e promé grupo ku simultáneamente miéntras ku Frederick Alfred ta presentá, nan ta haña e klas Reteniendo i Rekuperando Nos Miembronan. I ora ku nos kuminsá diskutí aki bou nan e klas di kon manehá konflikto, e ora ei e miembronan di hunta, e hendenan ku ta interesá ku a registrá pa e klas kon pa deal ku reunion òf kon pa pa kon pa manehá reunion, vergaderingstechnieken, e hendenan ei ta reuní e ora ei ariba ku Jamol Sancho. Mi ta bolbe ripitié. Oké? N'e momentunan aki nos ta bai tin e promé sekshon di mas o ménos 30, 35 minüt ku Frederick Alfred kon pa deal ku hendenan difísil. Inmediatamente despues, ke men no ta bai tin switch manera e otro bianan pasobra e bia aki tempu a bai laga nos. Inmediatamente despues e ora ei ta sigui maneho di konflikto. Miéntras ku nos ta aki bou, esnan ku a registrá pa e otro dos seminarionan ta bai ariba, anto sigui na promé instante reteniendo i rekuperando miembronan ku pastor David Daniel i despues Jamuel Sancho lo papia riba kon pa manehá reunionnan òf vergadertechnieken. Ok? E ta duidelijk laga mi wak man di tur hendenan ku ta bisa m'a komprondé. Ok. Tin hende ku ta bisa mi no a komprondé? No. Pues eri m'a splika bon. Dus n'e momentunan aki nos ta bai pidi pa esnan ku a registrá pa e klas Reteniendo i Rekuperando Nos Miembronan bai ariba, dus nan ta subi e trapi, anto nan ta bai den e sala ariba, sala Sion ariba. Ok? Despues di e presentashon di David Daniel ta bai sigui esun di Jamol Sanchez ku ta Vergadertechnieken. Ok? Ariba, Sala Sion. Esnan ku a registrá pa e klas kon pa deal ku hendenan difísil ta keda abou, anto nan ei ta bai wòrdu eksponé na e tema awor presentá pa nos kolega Pastor Frederick Alfred. Nos ta duna e señal pa pa kambio. E señal di e señal pa kambio. Wardami mi ta dis indica ma anuncia esey, pero ora cu yega e momento di cambio cu e 35 minuut pasa, mi ta bolbe bini atrobe, anto mi ta indica cu a yega e momento di cambio. Bon? Alright. So at the moment, I would like to ask Pastor Alfred Frederick to come forward to present the seminar, How to Cope and Deal with Difficult People. Thank you so much. Buenas noches. Buenas noches, Udeni. Good night, Pastor. ¿Cómo estás? Bien, gracias. How are you keeping? Fine, thank you. Good night, everybody. Bon nochi, tur hende. Good night to Curacao. Bon nochi, Kòrsou. All right, that's a few persons who answered me. Well, let me try this side. Laga nos ban purba e banda aki. Come with me to this side and see what happens. Good night to Curacao. Bon nochi, Kòrsou. All right. Let's try the other side now. Ban purba e otro Let's banda. try the other side now. Let's try the other side now. Good night to Curacao. Bon nochi, Kòrsou. Oh, you notice you the when I speak loudly, they respond loudly. Nan ta respondé duru All tambe. right, let's try. Good night, everybody. Bon nochi, tur hende. All right, it's so good to be in your presence this evening. Ta hopi bon pa ta den bo presensia. My name, as you've heard before, is Frederick Alfred, Mi nòmber ta Frederick Alfred. And I come from the beautiful island of Dominica, the land of 365 rivers. Mi ta bini di e isla di Dominica, ku tin 300.